Gwelir criw o fodwyr yn hedfan i'r gofod gan ffarwelio a'i teuluoedd balch. Hedfanent heibio'r sêr, y planedau a'r meteorau. Glanient ar blaned lle maent yn cael eu hymosod arno gan estronied gwyllt. Erbyn y diwedd maent yn datblygu cyfeillgarwch agos ac yn drist wrth ffarwelio a'i cyfeillio newydd. Glanient yn ôl i'r ddaear fel arwyr llwyddiannus, a'i teuluoedd yn llawn balchder.